ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਟੀਵੀ ਪੰਜਾਬ ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇੰਦਰਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਸੰਘੇੜਾ। ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਅਮਰੀਕਾ ਦੀਆਂ तमाम ਖਬਰਾਂ ਦੀ। ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਭਾਰਤੀ ਮੂਲ ਦੇ ਵਿਅਕਤੀ ਦਾ ਇੱਕ ਸ਼ਰਮਨਾਕ ਕਾਰਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਜਿਸ ਨੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਧੋਖੇ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਬਣਾਇਆ। ਧੋਖਾ ਕਰਨ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਉਸ ਨੂੰ 33 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਸੁਣਾਈ ਗਈ ਤੇ ਭਾਰੀ ਜੁਰਮਾਨਾ ਵੀ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ। ਪੁਲਿਸ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਇਸ ਵਿਅਕਤੀ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਵੀ ਜਨਤਕ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਯੂਐਸ ਤੋਂ ਭਾਰਤੀ ਮੂਲ ਦੇ ਵਿਅਕਤੀ ਦਾ ਇੱਕ ਅਜਿਹਾ ਕਾਰਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਉਸ ਨੂੰ ਜੇਲ੍ਹ ਹੋਈ ਹੈ। ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਉਸ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ $24 ਲੱਖ ਦਾ ਜੁਰਮਾਨਾ ਵੀ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ। ਇਹ ਮਾਮਲਾ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਧੋਖਾਧੜੀ ਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਭਾਰਤੀ ਮੂਲ ਦੇ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ 33 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੀ ਜੇਲ੍ਹ ਅਤੇ $24 ਲੱਖ ਦਾ ਜੁਰਮਾਨਾ ਲੱਗਾ। ਇਸ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਆਸ਼ੀਸ਼ ਬਜਾਜ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਉੱਪਰ ਤੇ ਉਮਰ 29 ਸਾਲ ਦੱਸੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਵਿਅਕਤੀ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ 4 ਅਗਸਤ ਨੂੰ ਨਿਊਯਾਰਕ ਸੰਘੀ ਅਦਾਲਤ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਜੱਜ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਨਲਾਈਨ ਧੋਖਾਧੜੀ ਕਰਨ ਦੀ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਰਚਣ ਦੀ ਗੱਲ ਮੰਨੀ ਸੀ। ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਨਿਆਂ ਵਿਭਾਗ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਨਿਊ ਜਰਸੀ ਅਤੇ ਪੂਰੇ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਬਜ਼ੁਰਗ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲੀ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਉਸ ਦੀ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਲਈ ਉਸ ਨੂੰ 33 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਜੇਲ੍ਹ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ $24 ਲੱਖ ਦਾ ਜੁਰਮਾਨਾ ਵੀ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਰਿਹਾਈ ਦੇ ਬਾਅਦ ਵੀ 2 ਸਾਲ ਤੱਕ ਉਸ ਉੱਪਰ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਮਾਮਲੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਡਾਕੂਮੈਂਟਸ ਮੁਤਾਬਕ ਅਪ੍ਰੈਲ 2020 ਤੋਂ ਅਗਸਤ 2021 ਤੱਕ ਬਜਾਜ ਅਤੇ ਉਸਦੇ ਸਾਥੀਆਂ ਨੇ ਖੁਦ ਨੂੰ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਬੈਂਕਾਂ, ਆਨਲਾਈਨ ਵਿਕਰੇਤਾਵਾਂ ਅਤੇ ਆਨਲਾਈਨ ਭੁਗਤਾਨ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦਾ ਪ੍ਰਤੀਨਿਧੀ ਦੱਸ ਕੇ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਬਜ਼ੁਰਗ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਧੋਖੇ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬਣਾਇਆ। ਅਦਾਲਤੀ ਡਾਕੂਮੈਂਟਸ ਮੁਤਾਬਕ ਇਸ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਜ਼ਰੀਏ $2,50,000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਦਾ ਧੋਖਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਫਿਲਹਾਲ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਅੱਗੇ ਵੀ ਜਾਂਚ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਗਨ ਹਿੰਸਾ ਵਿੱਚ ਲਗਾਤਾਰ ਵਾਧਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਕਾਰਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਜਾਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆંકੜਾ ਵੀ ਵੱਧ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਤਾਜ਼ਾ ਰਿਪੋਰਟ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿੱਥੇ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਗਨ ਹਿੰਸਾ ਕਾਰਨ ਮੌਤਾਂ ਦਾ ਆંકੜਾ 50% ਦੇ ਨਾਲ ਵੱਧ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਸਰਕਾਰ ਵੀ ਇਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚਿੰਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ। ਅਮਰੀਕਾ ਅੰਦਰ ਗਨ ਵਾਇਲੈਂਸ ਲਗਾਤਾਰ ਵੱਧਦੀ ਹੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। 2 ਸਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਨੌਜਵਾਨ ਅਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ ਮੌਤਾਂ ਵਿੱਚ 50% ਦਾ ਵਾਧਾ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਹ ਆંકੜੇ ਹੈਰਾਨ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੇ। ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਅਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਅੰਦਰ ਬੰਦੂਕ ਨਾਲ ਹੋਣ ਵਾਲੀਆਂ ਮੌਤਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਸਾਲ 2019 ਅਤੇ ਸਾਲ 2021 ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ 50% ਵੱਧ ਦੱਸੀ ਗਈ। ਪਿਊ ਰਿਸਰਚ ਸੈਂਟਰ ਨੇ ਇਸ ਬਾਰੇ ਤਾਜ਼ਾ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕਰਦਿਆਂ ਕਈ ਖੁਲਾਸੇ ਕੀਤੇ ਹਨ। CDC ਦੇ ਮੌਤ ਦਰ ਦੇ ਆંકੜਿਆਂ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਇਸ ਅਧਿਐਨ ਵਿੱਚ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਪੈਂਡੈਮਿਕ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਤਾਲਾਬੰਦੀ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ 18 ਸਾਲ ਤੋਂ ਘੱਟ ਉਮਰ ਦੇ ਬੱਚੇ ਅਤੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੌਤਾਂ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਵੱਡਾ ਵਾਧਾ ਹੋਇਆ। ਸਾਲ 2019 ਵਿੱਚ 1732 ਅਤੇ ਸਾਲ 2021 ਵਿੱਚ 2590 ਮੌਤਾਂ ਦਾ ਆંકੜਾ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਅਧਿਐਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਮੌਤਾਂ ਕਤਲੇਆਮ ਦੇ ਨਤੀਜੇ ਵਜੋਂ ਹੋਈਆਂ। ਇਸ ਅਧਿਐਨ ਤੋਂ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਿ ਮੁੰਡਿਆਂ ਵਿੱਚ ਕੁੜੀਆਂ ਨਾਲੋਂ ਮੌਤਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਮ ਹਨ। ਪਹਿਲਾਂ 83% ਦੀ ਮੌਤਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ 17% ਦੀ ਮੌਤਾਂ। ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ 6 ਸਾਲ ਤੋਂ 11 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਤੁਲਨਾ ਵਿੱਚ ਵੱਡੀ ਉਮਰ ਦੇ ਬੱਚੇ ਅਤੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੀ ਗੋਲੀਬਾਰੀ ਕਾਰਨ ਮੌਤ ਹੋਣ ਦੀ ਸੰਭਾਵਨਾ 86% ਦੀ ਵੱਧ ਸੀ। ਇਸ ਅਧਿਐਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਅਮਰੀਕੀ ਮਾਂ-ਬਾਪ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਲੱਗਣ ਬਾਰੇ ਵਧੇਰੇ ਚਿੰਤਤ ਹੋਏ ਨੇ। ਬਾਈਡਨ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵੀ ਲਗਾਤਾਰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜ਼ੋਰ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਸੰਬੰਧੀ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਉਪਰਾਲੇ ਅਤੇ ਕਦਮ ਚੁੱਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ। ਰੋਜ਼ਵਿਲੇ ਵਿੱਚ ਗੋਲੀਆਂ ਚੱਲਣ ਦੀ ਖਬਰ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਹੈ ਜਿਸ ਬਾਰੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਅਪਡੇਟ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ। ਦੱਸਦੀ ਹੈ ਕਿ ਬੇਕਸੂਰ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਗੋਲੀਆਂ ਚਲਾਈਆਂ ਗਈਆਂ। 2 ਜਾਣੇ ਗੋਲੀ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬਣੇ ਨੇ ਜਿਸ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਦੀ ਜਾਨ ਚਲੀ ਗਈ ਤੇ ਇੱਕ ਜ਼ਖਮੀ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਰੋਜ਼ਵਿਲੇ ਤੋਂ ਜੋ ਗੋਲੀਬਾਰੀ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਅਪਡੇਟ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ 2 ਬੇਕਸੂਰ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ। ਪੁਲਿਸ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਦੀ ਮੌਕੇ ਵਾਲੀ ਥਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਹੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸਸਪੈਕਟ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਦੇ ਵੱਲ ਗੋਲੀਆਂ ਚਲਾਉਂਦਾ ਹੋਇਆ ਵੀ ਦਿਖਾਈ ਦਿੱਤਾ। ਆਫੀਸਰਸ ਵੱਲੋਂ ਕੀ ਕੁਝ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। We appreciate the cooperation we received during this incident. Our thoughts and prayers are with everyone involved in today's incident. Today's incident started around 12:30 p.m. when a CHP task force officer advised over a police radio system the shots had been fired and a CHP officer had been struck by gunfire. Members of the Roseville Police Department and allied agencies responded to the area of Mahaney Park to assist with the investigation. Upon arrival, officers were confronted by the suspect still carrying a gun and now seen running from officers on scene.
Suspect began shooting as he was running from police and took 2 citizens hostage for a short time until officers arrived and confronted the suspect. The suspect then surrendered to officers on scene and was taken into custody. Medical aid was administered as soon as the scene was safe. We do know we have 2 innocent citizens who were struck by the suspect's gunfire during the incident. Sadly, 1 innocent citizen was pronounced deceased at the scene. The citizen and the suspect were both transported to local area hospitals, and their current condition is unknown. On behalf of the California Highway Patrol, I would sincerely like to thank all of the emergency personnel that responded to this incident. We thank you for your heroic efforts during this time. I can confirm that one of our officers was struck by gunfire from the suspect's firearm. That officer is being treated for his injuries and is in stable condition. As far as any other details, this is an ongoing investigation. I don't have any other details about the investigation or about the officer's condition. ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਜੋ ਬਾਈਡਨ ਦੀ ਪਤਨੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਖਾਸ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਹੈ ਜਿਸ ਬਾਰੇ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਵੱਲੋਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਫਰਸਟ ਲੇਡੀ ਡਾਕਟਰ ਜਿਲ ਬਾਈਡਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਵੱਲੋਂ ਖਾਸ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਹੁਣ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਵੱਲੋਂ ਕੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। He and the First Lady are welcome and looking forward to celebrating LSU Tigers and the University of Connecticut. Clearly the men's team, the Huskies, and that is something that is tradition here, continuing that tradition from here and celebrating the champions. And that is something that both of them are looking forward to. Look, the First Lady was honored to attend the championship game. As we know, it was a historic game. 9.9 million people watched that game. It was the LSU Tigers. That win was historic. It set a record, and we could not be more proud of them. Again, a great game and a wonderful moment for women's sports in history, something both the First Lady and, as you know, the President have talked about. They feel very passionate about that, and it was truly a remarkable and important moment. And again, the First Lady was honored to be part of that, and so I will say, as I've said yesterday, and I'll say again, she and the President are truly looking forward to welcoming LSU Tigers here to celebrate them as champions, to celebrate their history victory. ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਉੱਪਰ ਅਮਰੀਕਾ ਦਾ ਬਿਆਨ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਜਦੋਂ ਇੱਥੇ ਅਮਰੀਕੀ ਟਰੂਪਸ ਨੂੰ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਹਟਾਇਆ ਗਿਆ ਉਸ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਦਾ ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਵਿਡਰਾਵਲ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਵੱਲੋਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ 2021 ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਜਦੋਂ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਤੋਂ US ਟਰੂਪਸ ਨੂੰ ਹਟਾਇਆ ਗਿਆ। ਹਾਊਸ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਬਾਰੇ ਕੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। The United States had long ago accomplished its mission to remove from the battlefield the terrorists who attacked us on 9/11 and to degrade the terrorist threat to the United States from Afghanistan. And now, with that war over, we can more squarely address the most pressing challenges of our day. America is on a stronger strategic footing, more capable to support Ukraine and to meet our security commitments around the world, as well as the competition with China, because it is not fighting a ground war in Afghanistan. Of course, we continue to address terrorist threats, which, as the President accurately assessed, had migrated to other parts of the world through effective over-the-horizon operations, including those that took out the leaders of Al-Qaeda and ISIS, al-Zawahiri and Haji Abdullah, respectively. But while it was always the President's intent to end that war, it is also undeniable that decisions made and the lack of planning done by the previous administration significantly limited options available to him. President Biden inherited a force presence in Afghanistan of some 2,500 troops. That was the lowest since 2001. He inherited a special immigrant visa program that had been starved of resources. And he inherited a deal struck between the previous administration and the Taliban that called for the complete removal of all U.S. troops by May of 2021, or else the Taliban, which had stopped its attacks while the deal was in place, would go back to war against the United States. The President's transition team asked to see plans for that removal.
They asked to see plans for a security transition to the Afghan government. And they asked to see plans to increase the processing of special immigrant visas. ਇਹ ਸਨ ਕੁਝ ਖਬਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਖਾਸ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈਆਂ ਨੇ। ਬਾਕੀ ਖਬਰਾਂ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਬਣੇ ਰਹੋ ਟੀਵੀ ਪੰਜਾਬ ਨਾਲ। ਫਿਲਹਾਲ ਮੈਨੂੰ ਇੰਦਰਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਸੰਘੇੜਾ ਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ।